No tin nada mas esencial pa un gobierno por cumpli cune, ta pa e necesidad basico, pa e bon comun di nos ciudadanonan, pa tin bon educacion, pa tin entrada suficiente pa pone alimentacion riba mesa, pa tin entrada pa bo tin un bon cuido den e pais, pa tin entrada pa cada persona por tin un bida husto den e pais. Esey ta locual ya caba den e fundamentonan di nos partido por a mira cu a percura p'e desde e tempo ey caba y p'esey awe e compromiso di avp pa bay aumenta Substansialmente, minimalmente, ku 50% e penshun di nos grandinan no ta un promesa basá simplemente ariba un algo polítiko, e ta basá ariba e fundamentonan di e partido aki ku semper a ankra den su kompromiso ku e pais aki unda e nesesidat di e pueblo ta. Pa nos, lokual nos ta mira ta lokual mi kier a sita un rato. Het verschil tussen de pensioenuitkering voor een alleenstaande momenteel 1265 florin en het bestaansminimum van 2600 florin betekent dat een alleenstaande gepensioneerde maandelijks bijna 1400 florin tekort komen in hun basisbehoeften te voorzien. Kiko ta bisa aki? Ku basá ariba e investigashon di CBS di kuantu un persona mester, un persona, Pa un eksistensia básiko e mester di 2601 florin i e penshun ta 1200 florin. Ke e persona ta bin shòrt 1400 florin pa luna. Asta ora nos bai subi e penshun ku 50%, ke ta bai haña 600 florin èkstra riba dje, ainda e ta bai fall short un par di shen florin pa luna. Imaginá bo. Anto e gobièrnu aki ta kere ku tur aña puramente basá riba e lei di inflashon ku ta skibí den e Landsverordening di AOV ku nan ta subié ku 30, 40 florin ku nan ta kumpliendo ku nos penshonadonan mientras nos penshonadonan ta kayendo atras ku 1400 florin pa luna. Esaki ta e penshonado soltero, e penshonado pareha, mi ta lesa un rato, voor een echtpaar met een pensioenuitkering van 2130 florin en een bestaansminimum, pasobra un bestaansminimum pa dos persona ta 3901 florin, bedraagt het tekort bijna 1800 florin per maand.